Tahaporsiai jalat hati dakod do narosia debatado pamareta na marsahala lau mangulahon hati goran mangodingi mangaramoti mangalu hajahaton jala makobasi akan nariko di warga negara dohot ngulu ni jolma Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangulu di portivion jalat hati dakod do paboa debatana mangaleon haluoni di bagasan Yesus Kristus si ngotot do ikon oloa do hita di debata asa di jolma marhite po daon ta odol hoddo debatado na mangalehon kemerdekaan tu bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat berbangsa dohot bernegara ta odol hoddo Yesus Kristus ulu balang ni huriai songon parhitiat ta mangido ta odol hoddo sita-sita dohot tanggung jawab miruas ni masyarakat ta lahu mangeyai hati goran holong ni roha hadameon dohot kejahteraan marhite pembangunan nasional songon pengamalan Pancasila tak odol hodo parsi dohot dohita pajong joko dohot mangaraduti hasit tongani songoni nang marsaulihon pembangunan nasional sitangnya konon ni huria do aka panggongomi dohot parhobasna ido sahatna atong rak mangido gugo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tepati amin kori ina Esther.
Mari demaita. Tato poti madusata tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para gugun suatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajato do hami tubuh jaladanga dong hapor seau di bagasan roha nami hian. Saluhut do hami manibil sianaka dalanmu. Macai godang do pangaloson nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami dohot pangaloson nami. Say ingot mahami hobar tu asin roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata tarengot tu hasisan ni dosa. Para si roha jala perdengan bahasa do Jahoba labat tarimas jala parasi roha godang. Dang di bahai tu hita hobar tu aka dosata jala dang di baloso tu hita hobar tu aka hajatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana.
Hasang apa mah di debatana di kicang. Gorsia si perempuan.
Mare de mahita. Hatani debata nagabi turpuk epistel di mingguta sadarion, di mana tersurat di buku Jeremia biddu 34 memuka sianiat 12 saat nuliat 10 Jeremia biddu 34 memuka sianiat 12 saat 10 tajahama marsika sorin alane iro musema hatani Jahoba tus Jeremia ninna do ganup papitu tauton ikon ganup hamu paluahon dongan na marga heber nang magadison dirina tuho ikon 6 tahun nileng na pangulahonon na ho dungi paluan mo buti ibana sian labungmu hapedang ditanyon opumu na jaladang ditareho pinggolna Alainu ngaho sing musero hamuna gabe dira muni hamu gowarhu jalamula di bawah kamu ganup na posona bawa doho na posona buru-buru akanong pinalua muna buti marguru turhana sida gabe marhata ikon hamu tu nasida sumuang gabe na poso muna bawa dohot poropuan muse ido saatna martua doa kana temangion hata ni debata jala no peopsa amin. Mare de mahita.
Ta tidak ko maha porsiaw tay songon na hina tidak ko nidong atas sa porsiaw lisadok portibion rap mahita madok au porsea di de bata Jehova ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit dohotana au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehova na sesadai imana tinibon ni si Maria nagagabian siato di parbadia adorang sohagubuhan ido tuhatan na tumaon na berni di panguman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dong di tanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu syamun ni debata Jehova amanai pargugo na suatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di todi parbadia jaladong sadahuria na badia huria atau pani halak Kristen akka na badia doho dia sesami dosa doho dihatai nama dok mula mangulu sogok daging ni halak naung mati doho dihanguluan na sora sudah amin kur ama eksaudi
Shalom dihita salutna, amanginang tabigima tikting nama ragam di Gerejata Sadarion di tanggal 17 Agustus 2025 Minggu Pasiahon Dung Trinitatis. Naparjolo goar minggu dohor topik ni minggu. Goar ni minggu ta Sadarion ima Minggu Pasiahon Dung Trinitatis. Nomor lapatan hasi tulusa daun ni debata dohor topik ni minggu mangolu songon ngolu niaka naung malua. Napaduahon hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Di hari Minggu Sadarion ima parningotan hari kemerdekaan Republik Indonesia pawalupuluhon sialanii naparjolo hombar tu haputusan ni sermon parhalado tapatupado mangendehon lagu kebangsaan Indonesia Raya di tuluhali parmingguon ima di pukul 6 dohot pukul 8 dung sidung parmingguon ni uluhon ni parjamita dohot jam 10 andorang masuk parmingguon na ni uluhon ni parjamita. Jala tabuan ma ditangyakta asal lam tudengganna tujuluanon negarata Indonesiaon. Paduahon permingguan ni sekolah minggu masuk songon nasomal pukul 8 wib. Napatuluhon di patupa sekolah minggu ni huriata do perlombaan makalason 17 Agustus ima di pukul 10.4 wib manang pukul 2 siang. Maringanan di gereja tepatnya di lokasi di depan konsistori samping gereja. Napopaton di patupa remaja dohot naposo bulung di huriata do perlombaan makalason proklamasi 17 Agustus ima di pukul 10.4 wib manang di pukul 2 siang. Maringanan di gereja manang lokasi di depan pintu masuk depan gereja. Napatuluhon Pangebation Huria HKBP Sempurna Resort Teladan. Di hari Minggu naro tanggal 24 Agustus 2025 rodo punguan ina HKBP Sempurna Resort Medan Sada Teladan Makebati Huriata dalam nasida mangido panupahiota di ulaon pembangunan ni Huria Nasida. Dalam mangido panupangiota di patupa nasida do bazar jala kurma nasida dung sidung parmingguan pukul 8 wib dohot pukul 10 wib. Lasma rohata manuhor bajari dohot manupahi nasida di tiki markur dung sidung parmingguan. Napaupaton tikting naing marbagas titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Roy Saputra Girsang anak Niamata Punten Girsang tubuh ni Inata Ratnawati Sipayung Nahinan alamat Jalan Desa Bangun Purba ruas niha GKPS Bangun Purba Resort Serdang Sada dohot oroana Yesi Roulina Siregar Boru ni Amata Toga Mulia Siregar Nahinan tubuh ni Inata Hot Maria Boru Purba Nahinan alamat Jalan Merpati Gang Musola nomor 56A ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Sian Sektor 10 Pamasumasuan di Patupa hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025 di GKPS Bangun Purba Resort Serdang Sada. Napalimahon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Mingguta Sadarion Sian keluarga Rinal Soter Limbong dohot inang hot Mida Diana Situmorang ruas sian sektor 4 Mauliatema di Pasat Huriata tu ruas napasahaton sumbangan bunga altar paunopon parhalado menang ruas namar sahid menang pemulihan naparjolo rotua borusitorus perawatan di rumah sakit Advent sian sektor Tulu. Napapituhon selamat ulang tahun Sude parhalado dot ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason tuhamu saluhut parhalado
dohot ruas ni huria mulai tanggal 10 Agustus 2025 sahat tu tanggal 17 Agustus 2025 sadarion. Saya diramuti Tuhat tamahamu di lehon ganjang ni umur jala Tuhat tama nama masu-masu hamu marhite pasu-pasu partondion dohot pardagingon diaka ulau muna. Nama ulang tahun godangna 40 halak naparjolo amang sintua M binsar situmeang tanggal lahir 10 Agustus 1940 marumur 85 tahun sian sektor tolu na paupapuluhon Siloh Owen Jesaya Situmorang tanggal lahir 16 Agustus 2024 umur 1 tahun sian sektor 12. Saya diramote Tuhat tamahamu di lehon ganjang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna. Hata ni Tuhata mandok di poda 4 ayat 10. Saya tangihon ale anaha jala jakon maaka hataki asa tamba diho aka taon ningolum. Songonima tikting namasa di mingguta sadarion. Shalom. Mare de mahita los tapasa mapilata sada ado sada bi. Sada buana ubuli siang nasa goari
Amin di batana sumurung sian saluhut na rohang ima mangaramuti hati-hati doh pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Huriani Tuhata siar kami saluhutna nama kobasi huriata di minggu ta saderion pinasaha ma Tuhamu saluhutna selama hari Minggu mali ta saluhutna. Moliate matu Tuhata tol hasita saha 20 tahunon. Nian di surat na pinahaluar ni Epurus HKBP tung takas do disi memang marede Indonesia Raya adorang permingguan manang dung sidung permingguan dan adong didokon asa mengheningkan cipta itu ala ni molo sorong pe mengheningkan cipta sutung adong namudum itu termasuk itu ala merdeka donuain merdeka itu ala ni ala merdeka do sederion sutung adok kubir ngano mengheningkan cipta ala dang adok kusuruh mengheningkan cipta itu sia gijangon itu ala niya kamanginang tajalo mahatani debata trupuk jamita di minggu tasaderion di minggu pasiahon dung Trinitatis 17 Agustus 2025 di sian sada Petrus biddu 2 ayat 10 sada sahatu 10 pitu sada Petrus biddu 2 ayat 10 sada 10 pitu songonon mahatani debata payu aman nami ma di bagasan rohamu nabi. Aliyak kahahulungan huapoi mahamu songon akka pai solat jala halak dagang orom hamu ma akka hisap-hisap ni roha sibuk namaralo dopak partod dion marparangin adenggan mahamu di tonga-tonga niya kaparbegu asa iya adong na pahata-hata kamu songon akka parjahat gabe di pasangat nasida debata diari panuluhani dung diida denggan ni ulon muna uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan di hajol maun alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang nang maradopon panguhum akan nasinuruna mamicang akasibahen na jahat alay memuji ia siula na dinggan ayodo lomo ni rohani debata naing mamarhite siat ulaw na dinggan popoman muna haotoon ni halak na hurang roha ay akan nang melua dohamu alay unang mapinak haluoni mangodingi hajahaton songon akan naposoni debata matahe marhapat tunon mahamu Tuhamu sasudi hahologi makadongan habiari madebata pasangap ma raja ido yang gosahatna hamunak kamanami anami do kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus sadarion diari Minggu saderion tahalasod donang 80 tahun kemerdekaan Indonesia somalna molo mames tahun kemerdekaan segurang do tadda-tadda na binahen isarana mamasang madera dipasang mamadera ubu-lubu songon di gereja tahun manang di sekolah do kalan nasingna merbezu narara songona kaperuan suara esterodot seksi paropuanon merbeju narara itu tabba muse seledang na warna botar itu seledang do tahe tahinang seledang tahe gorne itu hari Minggu hari Senin ini dong neng masuk kami tukor gabungan neng masuk kubereng ma seledangi na botari ene marhua do neng marlubba do tahe halakon na rohaku manian tahe itu ali songona APD do seledang odang mungkin merlobe na tahin na rawaku songoni HP dipakai do lambaga do mulabagak do labagak do mudah-mudahan mada labagak mada do unang songone do kon na diwei do baju saragam roha merdagam do unang pola dah adong muse baju nunga nakin adong do mamben lomba mangalak karupuk lomba tarik tabang do akalan nasingna alay hari Selasai pas adong ulon nami di garejaon adong do sala ina hudok kosongonon ay akka do inang di bek kamu lomba muna di san amang tarho nama ben lomba ibah lomba bertahan hidup nama ninna lomba bertahan hidup nyata dui masuk akal do sipata do honon nesida songoni
Ala idaw tado kamanginang dia kena masa sisonarion. Tano sodiula disita. Rekening sodi padalan diblokir. Asal marede hona royalty. Nah tuari tarberingaw di Facebook. Maling-ling do atiatiku. Ala diambat akka Partai PL do presesta distrik opat toba lau manangyak konak ka ruas ni Huria HKBP natongon tanona diribut Partai PL. Nah paling maliling hati-hatiku adalah ternyata di kemerdekaanon tarbahet dope divide et impera, saling mengadu domba satu sama lain. Ala di videoi takas do gabe ruas ni HKBP do mangalusi pedita ni HKBP do kalan nasingna malo do mangadu ala na jolo pesongoni do hataluon ni habatakon de jolo si mangaraja sian pemerintah ni Buladda ala ido ala memang di dalam internal dia do wajar do didokon lomba bertahan nak kamanginang saluhutna Alelobi siania kamanginang molotuk pehirata hilala patilia do kalan nasingna hirang sosikop do portibion tadalani ingot ma na ubalga na tahalaso di bagasa sadarion na malua do hita sian parhatobanan ni dosa dohot hagiot ni rohai alani irap pon debata do hita neng mardeleni akan nama saon songoni manamasa di bagasa turpukon on ma akajol mana mangaratto pai solat halak pardagang na rotu 5 huria na dong diinganani Pontus Galatia Kapadosia Asia Bitinia dang halak dihutai halaki daong akasi pilih biguhiat do halakon penyembah berhala yang kemudian mereka karena firman Tuhan karena berita Injil mereka berubah sehingga mereka kemudian berpencarkan kepada 5 jemaat ini berpencar donasida. Mereka menerima Kristus, dijakon nasida do Kristus, alai aha. Digosa-gosa halak roman nasida, ala boha, pai solat, pangarato, minoritas. Dipahata-hata kadonganna, dipahata-hata nasida. Alani rodo turpukon suraton sian apostel Petrus mangopoi akka ruas nadong di 5 huriai madok ingot pai solat doho halak dagang doho dang di portibion dang di tanoi tanah airmu daong haruason mudang di nganani di Banua Gijang do alani ulahon mah ala tu Banua Gijang doho dang alana miyak ko di tanoi idona di Pagomos apostel Petrus di bagasa terpukon. Alaniak kamanginang songon tema minggu tasadarion. Mangulu songon halak nang malua. Holan sadado naikon si peopota. Marhine terpukon. Halak na mangulu di bagasan Kristus jalan nang malua. Ikut tadido parangera. Tadi. Tebodo hatabataki. Tadi berbeda. Berbeda. Buasa ikut tadi. Na parjulak kamanginang. Tadi marhite-hite uduk tu debata. Uduk. Amanginang molo mardelak kamu markareta. Manang marmobil. Adong lampu merah. Dang nalahu asap. Dang nalahu pabiar-biar kita lampu merai. Manang alani adong do polisi gay mabiar hita daun. Ale ala hormat do hita. Kita menghormati aturan yang ada. Hormat do hita. Tu aturan nabi nahenni. Pamareta uhum do akalan nasingna. Idu maka didok. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan ni hajol maon. Dia 10 tolui. Ala boha. Ala minoritas doho. Paisolak doho. Tunduk. Tunduk itu bukan menyerah amanginang. Tunduk itu bukan menyerah. Meskipun engkau sudah merdeka secara rohani engkau sudah malua,
Nang melua doho sian perhatu badan minusai, ale minoritas doho diinganan ni akka mayoritas, uduk mau, bukan menyerah, tapi hidup karena Tuhan. Piga godang gereja manginang nasubui jongjong di Indonesia. Martua mahita, nabui dope hudul di son, mar minggu, martibak ko nakadongata, nasubui jongjong gereja dua kalan nasing na. Ikonido. Alani haluaw na pinatupan ni debata. Kemerdekaan itu amanginang bukan dipakai untuk sesuka hati. Bukan. Tapi engkau belajar untuk tunduk, bukan menyerah. Tetapi bagaimana engkau menghormati pemerintah yang tidak sempurna itu karena Tuhan. Dingot tamudo na dilehon Jesus alus taringot tu kesari. Bohado Tuhan taringot tu kesar. Ninna, bodo guru nami. Lehon ma tu kesar. Bagian ni kesar. Lehon ma tu debata bagian ni debata. Karena Yesus tahu amanginang diboto Yesus do. Au surah dialo ibana do secara langsung firman tidak akan berjalan karena itu mereka minoritas. Ale dipakai ibana do habis suhoni bukan untuk berkonflik tapi membiarkan firman itu berjalan. Alani segala aturan na berlaku amanginang. Dang laho si aloon, dang laho si komplikon. Adong do mandok aturan dibuat untuk dilanggar. Bukan untuk dilanggar amanginang. Diulahopi lomo solomo roham alani Tuhani maula. Adong do aturan di Jawa muna amanginang. Enamudum dohamu. Akaina nami nambar baju na merah. Adong doa aturan di Jawa muna. Nak kinang gumarid di hamu tungso adung tu. Doa anak kisah naik. Alani, wah luar biasa guguna di suku dang dia lusi. Adong do aturan muna di Jawa. Adong do kan. Ido. Bahan ma contoh na saya. Baik mak manang na misal na contoh na dang se somal dabah marsepatu tu Jabu. Ima yo contoh na. Dang se somal sude sepatu marjabu. Dungi ikon di piakot do sepatui dirak sepatu do kalan nasing na. Ikon di piakot do sude. Baju dang boy di sapaton sembarangan. Adong do hapiahan na baju do kalan. Aturan doi? Aturan. Molorodo geleng muna mang pahoppu muna dang diulon songoni bohahamu. Muruk doamu? Muruk do kan? Remeng doamu kan? Cerewek do? Apalah holani dan boy. Itu. Godang do aturan nak kamanginang. Itu. Di gereja pe adong do aturan. Adong do. Eksplisit nang eksplisit na tersurat do masuk tersurat. Ale hobar tu namasa do. Boy do lomo-lomom tu gereja marbaju, marpahian. Boy, ay dang mukis sudah merah dah. Dang mukis sudah merah. Ay moloholan namar kemeji madok kalasi namar kerah. Oke. Ale dang mukit pakaian musatabi apa terlumo biak kay nanami dipakai ho na pedek. Dang tu gawe partuktuhan di ho. Ido kan? Dungi Roma hita tabba madusat tadangi. Ido kan? Dah. Mahuwa. Ini kon gisi. Tabba dosa kan. Ido. Boy, ayamang, ay sohya di oray Jesus na marmingguan manang baju manang aha. Nina iya tohodo. Ale sotung kaya partuktuhan do di narom bisoi iuton mana adong tuk pesolomo roham. Ikonido. Di gaya pesongonido. Dang tebo laguna. Gati malaguna muluboy orang ketiga makdang boy. La manang di manangaha. Ido. Ay salilingon boy do. Boy do songoni pulang pergi jongjong na merjuba do kalan nasing na dang boy. Iuton maju nang solomo roham.
Urok kodo tu pargijang tu parsong leader, ditiki persoalan ni agak kencang halaki masalah, urok kodo. Lomo soromo roham ihuton maju haputusan rapat huria. Tapi kiri pendomuse. Jangan diganggu. Lakukanlah karena Tuhan, bukan karena dirimu. Ikut ini ngotot. Unang dirimbuan, Tuhani mabuan. Song ini do markor, mulu markor, karena dong do aturan nakur. Itu kan. Ayo lo do sipatan luja pangajari deh, mengajari kur. Tiko bain, tiko, apa roi bana, nena. Kan itu, kan, dang dison. So tunggal biaham, lo do, anggau yakin do, apalagi keamanan yang emar festival kan, itu. Ngasih BG, itu, tuh memang luja do amang nenggulan mengajari memang itu. Ulo do song, adong do aturan deba, dang boy deba, dang boy lomotta, gumogo suara tamartipak kona asik, gak bisa. Adong do aturan, adigat doho pelan, adigat doho gogo, ido, adong pola hubo to markur. Alai, hubo to do songo dia do mangedehon di bagasa partod dion. Ido parasingan na. Ikon itu burhat mahu, ayo tekan, tahu deh kan? Itu ternyata baru huboto, honey, ikon agak maguro soal, emang nenggolan, ikon maguro agak soti, itu, dan nauleh segidak asa semangat dohamu, ikon itu, unang songon adong do di sada huria songoni deh, itu, edena, dang ado kayu do edena. Dang adong hape roi mana? Dang aong ninna. Dang boy. Adong dua apalagi hamun yang berkompetisi. Semangat beda kamangda, akamanami, pardoho ni festival tanya kok kamu mak. Semangat nasida ala di Septemberon mamain, ngelu jalakon. Tulu hali saminggu. Tulu hali saminggu. Tupado sude asal mamarsi tutu mangulada. Tupado suri pos marohamuna. Molo adong so apit aka aturani songon pamaretan waeng. Molo so adong na apit di roham. Ahan na pinatupa ni pamaretan, nang pinatupa di gereja, mang pinatupa di tonga-tonga ni pardala dan di ngolum. Pasaha madenggan. Pasaha denggan. Kalau engkau berkonflik, ribut, apa bedamu dengan yang lain? Gak ada bedamu. Kristen itu membedakan kita dengan yang lain. Berek kita mau jongjong gereja manang di dia. Ale bereng di Tarutung, di Paluas tuh kan, di Samosir. Mungkin mabiar do hita, mabiar. Tapi Kristen senantiasa menunjukkan perbedaan yang nalar, yang berbeda di antara yang lain. Jangan sama. Gak boleh engkau sama. Tadi ido hatad dioni. Tadi ikut tadi do. Ido. Misalnya adong masa tebia manginang. Mulu adong dongan muna pala sete bila manginang dah. Adong biluk na dison biluk. Itong udah bilukun son. Biluk dodang gilukun. Gilukun. Bidong. Son. Dia do na jok di bek kamu na perjolo. Biluk mi. Itu ka perjolo di songoni. Na pedua hon. Sete bisoida lai. Payes jo na dong sepalolong munaon. Ne dia na perjo dia do na jok di ulahamu. Nomor 1 barang nomor 2. Nomor 1. Nomor 2. Aduh, iya. Jok nomor 1 deh. Bilok. Ima, ayah gawe bereng makan karena kadang penyampaian yang gak baik amanginang, penyampaian yang gak baik menimbulkan multitafsir yang berkepanjangan. Jadi sampaikan dengan baik itu. Enak jok bilok minin na setay bilang, bilok minin na, dang boy hita labok, setay jok lay, ida, adong. Jadi sampaikan mau kalau ada yang kurang baik. Imana perjolo. Na pedua hon dung unduk
Orom mahisap. Orom mahisap. Buasa ikon oromon muhisap didokot donakit dison. Didokot donakin dia 10 sedewi. Orom hamu maakka hisap ni roha sibuk namaralo dopak partodion. Hisap ni roha akahamai egoisme, kebencian, serakah. Ido. Serakah. Maralo dopak partodion, lapatannya peperangan yang bukan hanya sesekali, tapi dia aktif hampir setiap hari. Iblis dengan dunia ini mau mengubah kita untuk semakin berperang. Dengan apa? Nafsu duniawi, egoisme, kebencian, serakah. Itu. Berek kita mah ICP lebih guhiat do halaki. Tetapi karena mereka sudah berubah, orang-orang sana memfitnah mereka pahata-hata nasida. Tetap maka Petrus mengatakan lawan nafsu duniawi agar orang tidak semakin punya alasan untuk memfitnahmu. Lawan dengan kebaikan, bukan dengan hal yang sama. Mula di pahata-hata halakiho, unang gabido atau pahata-hatahon. Berbeda. Akay nanami. Adong doa lo muna. Asing, asing. Nah burju-burju dua musude. Serius sang. Mada bujarum tum napok dang dida mata dida roh ada. Adong doa lo muna kay nang. Adong. Jangan dong, menang burju-burju doa kainan parcita damai yang luar biasa do. Itu. Apa memang botoi? Molo adong ma alomuna. Hamu kainan nami. Molo adong alomuna. Boha, dijalak ko do na sida. Eti kainan. Molo adong alomuna lawan. Dijalak kamu do na sida. Daon. Ayo lo dosongonon. Pelegi na margarija ukan. Netuani nama pintu tahun tolu. Tolu pintu tahun tolu. Neng rona may mana atar ditilik ma di dia ma alona hudul. Di dia do hudul eda ede. Sotung jupan nomor si jalangak kami. Sogoro hakku. Nah. Jangan lo au ido. Molo sebelah kiri mana kalau sianon kalau mau sianan. Ido. Molo sianan ni mana sianon mau. Au sura pituon dangadong maradu tusok kamu lao bereng. Hola lao songoni. Alani ikut tadi do hoa akena kamang ikut tadi do. Molo di pahata-hata halakakko alani pangalahom unang doto pahata-hata nasida. Tadi ayang go gabe do pahata-hatahon alapatan na. Gabe do pahata-hatahon nasida dang tambah dosam dang tambah persoalanmu. Neng manapu ho, manapu manuci, eda edi begedo ribut to doho edaan, ido gabi soro edai marminggu, aina ada cerita ho margosip tabba dosa, tabba sogoni roha, dangi sudah maho manapu, sudah maho manuci, dungi biasa dui mulu margosip. Tabahata, gada mahata, apalagi mau acik ni roha. Kami dulu besti kali sebenarnya, nah bestiak kami na dulu. Kawan kompak, apa sonari siga. Oh lo bolu. Saya naik husuk karung doa lo muna. Siapa mu asing? Gabi godang doa lo muna. Atiak kamang, amek Saudi. Godang doa lo muna. Daung kan, aman do kan. Aman do kandang pola kan hidup kan hidup godang do hidup tong degat bikon hidup ayo lo do debe songoni gebe happy ke do kalan nasi unang ikut tadi do nang di pahata-hata halakap ho unang do pahata-hata nasi tabba dosam tabba ayo au se wingok do songonon hata ni yang pedita resort dang sudi alusan maka persoalan. Adong do tiki na ikon di pahohopo do nama saya. Dang sudi boy alusanmu. Dang sudi pula alusan pahohom masih patah. Aleu sotung gebita ding relasi tetap berrelasi dengan baik. Ikon hom do. Ay molo dua ribut marbaya nama guarne. Kan itu.
Edang nasongi di jebu akainang, akamang. Ido kan. Mulu ribu do nasada, hom do nasada kan? Hom do dah. Edang mungkin marbeda sahalak. Ido. Dua halak do marbeda. Alani pahum mak. Tepola bohai. Ikut tadi do. Tadi. Unang lojai dirim mengurusi na membekko loja. Tarlumobi di hata. Ido. Dungi serakah. Amanginang dia do tebu namanganon. Prasmanan do manang nasi kotak. Asing. Elus dodang. Para mek seudi jo husukun. Ino. Buat kamang nasi kotak do manang prasmanan tebu. Ido prasmanan ido aleolo do sahini prasmananon songoni ido hirana tibume dahanon ditupu-tupu terus ditupu-tupu dang diperduli hobbe na dipudi ido dang diperduli hobbe ido memang mengutebe do mangan prasmanan sifat alomoni baru memilit. Aleolo do keserakahan muncul di situ. Muncul karena apa? Karena mau yang duluan itu menyendok lebih baik daripada yang di belakang. Dungi saya baru ngutungu mahita. Anggo nasi kotak kan pas do. Porsinya pas semua. Pas. Ikonido. Semua porsinya pas. Tidak ada apa. Itu. Makanya Tiki Yesus mangalehon 5.000 halak mangan prasmanat dui. Itu. Dang nasi kotak ki. Surah nasi kotak dang kilo bisa perlu apang. Itu. Ikon itu. Alani ido tabak kamanginang unang serakah hita disi. Napatuluhon hisap naroa musia kamanginang ima memperbudak mangodingi hajahaton. Ino nak kinodokon, unang pakai haluaon laho mangodingi hajahaton, menyelewengkan, unang karena engkau selamat, engkau jadi memperbudak orang lain. Jangan. Epistel kita jelas Israel nakin. 5 Musa 15 ayat 15. Ingkon paingot-ingoton ni roham, hatu badohona jolo, ubahen ditubus di bata. Ido ubahen ikosongonido bahenon mutu halak heberon. Lihatlah Israel manginang. Mereka sudah dibebaskan, tapi ketika mereka membebaskan orang Ibrani itu karena hagiot, nafsu, kekuasaan, serakah, rakus, mereka tarik kembali. Soalnya ini pisteli diramuni nesida padan tu dibata. Alani ingot amanginang. Mungkin sian na porsuk konajolo. Mungkin ikon tupajak doho manogot ne. Membuat sisa-sisa ni sayur gadison mengusir kalan nasing na. Ikon ingoton mudui. Molo nunga denggan ngolum nuaeng denggan urupi madongan bantu kawanmu. Molo porsuk konajolo unang pa porsuk dongan munuaeng. Ingot bahasa-bahasa ni debata. Molo burjuho na jolo lam burjuman waeng. Unang burjuho na jolo gabe jukat ton waeng. Jaga kualitasmu. Ya dong dojol maon. Iro wala nakok saotik. Ane hamoraon ne nakok rukung na pengetibo songonon soboy be dibereng jol mabe. Songonon horas sama horas. Wih. Jaga kualitasmu yang amanginang, jaga. Lam serek maroham, jaga. Ido ni dokon ni debatai. Israel ikon pengot ingoton. Kau itu dulu diperbudak Israel. Jangan kau perbudak orang lain. Ido ingot. Tapi soalnya dipaingot. Tapi heado madabu pogos. Dung di leon pasu-pasu nuaing unang halupahon hapogosonmu. Siad biho parjolo. Tahu diri. Ido makanadong do level kehidupan na manginang guarna level kehidupan guarna.
Bapak Niucok, aha malangot ta sadarion ditiki pugus. Nah kok sautik gimana? Bapak Niucok, di dia hitamangan, gitu dong. Nah kok, dung lang mamora ibana, Bapak Niucok, isi alangot ta, nina. Dang boy dijaga kualitas, nah. Jaga kualitas mu amanginang, jaga kualitas ta. Ido ubahen didok. Ikon paingot-ingoton ni roham do hatubak punajul. Ala ni dua si piopot tamanginang neng mulakon. Dua. Minggu nasal puta parsejari do say 00 do mata ni jahuba out sampai sunari ingot do hata 00 ala memang nian terduk kasar do hata 00 si pata. Ali ternyata bagas do lapatan 00 tertuju mata Tuhan tertuju kepada siapa na perjolo na tadi nguluna tadi berbeda unang sarupa ikon marasik do hosongon akan asing ikon di baik kodo parangin na ding ini makanya laki dokon marhite parangin na dinggan popoman muna menahurang roha paubon muna manguluna terus Tuhan bertindak amang yang Tuhan melihat pekerjaanmu yang baik. Jangan pakai peperangan konflik dan segala macamnya. Jangan. Mau unang ben keributan, tak pola. Nepe dua hon unang ramuni guarni debata alani pangalahota. Unang ramuni. Kita sudah berjanji di depan Tuhan untuk semakin berbuat baik, maka lakukanlah yang terbaik demi nama Tuhan. Jangan menajiskan unang ramuni alani akka pangalahota. Ikonido si piopon niaka na persea alani malua mahita. Songon halak nong malua. Na tadi jala dang mga ramuni guarni debata. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat Tuhan na basa dia sini roham dengan do saluhut na panugum-nugum di bagasan ngolunami tarlumobi di bagasan ombason nunga marsaringar hatam di parsoran nami Tuhan ajari kami. Laho maka nguluhon hatam tarlumubi mangulu songon halak nong melua na tadi dan gabi sarupa sarobang doho portibion sarobang do akas si bayad dosa ala nokku halasok kami do pandonganionmu pangiring-iringmu ala di pelua hodo kami sian parhatubanan ni dosa dohot sian hagiot niak ka portibion ajari kami Tuhan na basa laho makanguluhoni tarlumobi unang huramuni hami guarmu marhiti hata nami nasa suman nasa ipa odohot tayo pahata-hata halak pahata-hata dongan nami sedohot hami alituan membenak kadusa nasa rupa nadus gabi manidos hami lupa hami di aka denggan nibasam ajari hami marningo sa luhut na dohot denggan asa patarma habrudjon mi Tuhan marhiti parange nami na denggan di tongat yung aning ulo nami. Pasu-pasu akar wasmi nang kaparhaladom na dong dihagabi pecita damayon. Dilas ni roha do arsa ni roha. Matutong na mga ramot yak kaama namin namin terbahin na sida. Marlas ni roha. Mga lugahon pardalanan ningon na sida si ganupari. Dia katangiang sita-sita pangiduan niya kaama namin namin. Humana patulutso ni hobar tulomo ni roham. Tuhan Jahuba di bata ama nami. Dia karuasmu na di bagasan parsahito nagali pamatang na marsait sudi perdagingon na Tuhan na pia di podoman na di jabu di rumah sakit nang mukirap dohot hami di son di bagas joromon Tuhan na basa pasu-pasu pargugui sa luhut na kamanami na nami Tuhan lihon pos ni roha pabua ay hodo na punang ulo nami cala hodo paddaw ni bulon di akka na marsahit hupasat hami mangulo ni akka yan akon nami pinopar nami Tuhan na jonok na holang siak kami na tongon di bagasan perkuliahan persikolaan perkarizuan siuluya jarman na siya jala biar midaho dia kerwesmi na mangalului si rokap ni todi nang mangalului perkarizuan dohot managam pasu-pasu parianak kontong-tongan ni keluarga na sida asi roham Tuhan apehon tangami na masu-masu mangalehon pakirimon na mangulo na siya ko asa margugun na sida Tuhan makirim di saluhut na nanang patulusonmu tu bagasan ngulo na sida. Mulia tema Tuhan na basa
Nang di tongah-tongah ni huriamo Tuhan, disalu na aka program na nang sipatupaw di tongah-tongah ni huriamo Tuhan, asiroham Tuhan na basa, humatoktok na mga lihong gogo, hu rezumihami, galido hami Tuhan sipata, ala niya kahalujaw na dong di portibiyon, dia kasipatupaon, dia kananang sipatupaon nami, di tongah-tongah ni huriamon, di tongah-tongah ni disaluhut na keluarga nami bi, si patagaliha mi alanya kapangotak niya ka ekonomi do kalan nasing ali pos do rohanami Tuhan ramotan mo dohami lihonon mo do gugu tuhami madalami sa luhut na hobar tulo mo ni roham dang diluas sohami humasusa dang dipaluwa hotangan mi manugunugu hami Tuhan nasa margogo mandalani sa luhut na tarlumubi di tonga-tonga ni huriamon Tuhan molo adong penadong namar pakurangi marhiti-hiti kapabenan nami akahata nami tonga-tonga ni huriamon Tuhan ajari kami mangoromi asabulan tudenggan na sa luhut na adong tonga-tonga ni huriamon buhi kami marsipadengganan do denggan ala goarmu jala buhi kami toktong marparangi dadenggan Tuhan Jehovah di bata amanami dia kana marulang tahun makalasong lang tahun pardongan saripeon dohot hatu tubuh nesida di samingguon asiroham Tuhan na basa pasu-pasun nesida lamba toras madiha porseon marlas ni roham nesida sa luhut na hubuak kami di bagasal tangyang pangaradion ni aka ama itong-atongan ni huriam naneng mandohoti festival kor ama di tingkat distrik Tuhan na basa ditatap hodo halujaon nang parsitutuon ni aka ama nami mandohoti sa luhut na kapangajari pe ali Tuhan na basa leon hagugoon muluhu ulahay pesaluhut na Tuhan na basa jumolo maala hodo mangalihon gugu tuhami jala pamujon nami ipe gabi sangat madiguarmu ala ni pasu-pasu makamanami nang parguguy hami saluhut na Tuhan laho patupahon akan narikot ditong-atongan ni ulaw ni asa toktong di bagasan las ni roha hami manghutton saluhut na dohot denggan nangat kasaluhut na pe program tong-atongan ni ganup punguan hupagogopok kami matangan minago huasoy hubuak kami sa tangyang Tuhan negara nami nang 80 tahun merdeka di basa-basa hoko 20 tahun Tuhan ajari kami Tuhan asa marparangin na denggan makalasoni marhiti-hiti boy masih tukul-tukul Tuhan doakan akan na denggan mulu sipa tapi adong gudang akahuriam na subuy jongjong aka paninduson do akalan nasina ajari kami marasal ni roha marbenget ni roha Tuhan ala porsia do kami ditatap ho say 00 do si malolongmu mamerek kami saluhutna secara khusus subuh kai bagasar tangiang aka ruas ni huriam na adong di desa na tinggir si mare porsia do saluhutna pede Tuhan na mengalami kekerasan alani padoboon di pihak TPL pola sudat na posomi Tuhan manangyak ko nakaruas medisi holan alani aka persoalan di si lokalan nasing na kebi marsia dua kana sahuria Tuhan ali Tuhan na basa sondak ko na siniroham urup yakan na posomi urup yakan na burjurohay Tuhan lau pasay hon sa luhut na doho denggan pos durhana ami Tuhan diha jongjok kon hati goran mi do sa luhut na akan na masa ditonga-tonga ni luati doho denggan mauliate Tuhan na basa hupasaat hami mahol sonami diri nami nang sude panggulmiton ningulun nami tangan minagukuasoi marlas ni roha hami memuji pasangapo sesa saluhut na pangalosyon nami mangasahon Kristus Jesus Tuhan nami amin maredi mahita laos tapasaha ma peliata So
tangi akon ma piliata ali di batama nami na di banua gijang horuan ni saluhu silihon lehon na dinggan doho nasa uli basa na mauliutus ho pasat hami masenan ni lehon mitu hami pilian nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di jolom paso-paso may jala ramoti asa ho parhasyak kami pilianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadda hami godang ni silion lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehon di Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami saderion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dusan idungan namar dosa tuhami unak kami togi hontu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon mak damena tutod